Betemu begulai baru kita enggau aku iya nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Emm ini kitai ini andan bisi ngirum ka aku cherita empai lama tau cherita sida iya sekaban agi dara suba tu kai diatu. Au nyadi cherita tu cherita ngisah tegi ku indu. Ti nganti pangan sida tegi iku pulai belelang tang meh pangan sida tiga enti enda pulai pulai bah nama pengu nama kebuah enda pulai pulai nya deh au lagi kitai ninga ke au aram aku mai kitai mending ke cherita tu. Laban ke cherita tu nang sigi amai udah kala nyadi. Au nyadi nama dalam cherita tu legi sigi dilalai lalu tukar ngena nama bukai lagi au ngepik mega nama rumah panjai mega ditukar ngena nama rumah panjai aaa bula aja au kena kitai nyaga identiti pangan diri. Nyadi kelia kiti iban sigi bumai bantun ngetau nugal apan nama semua nyadi aaa bisi deh tegi iku indu dara tu ruai umbas pemajik. Au sida ini andan tu tadi ku aku tu au. Aaa sida ti giku tu tadi nurun ke umai beduruk mantun baka sehari tu ngagi aku pegila ngagi di lusa ngagi siku sanu kiya. Ke nya lama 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 sida nya tadi laban ke bebakih udu tu ai laban ke sigi benung dara raya de. Emm datai ne ba umai mupuk meh sida tiga mantun kemuas iya mantun tadi lalu berandau. Sida tiga nya tadi. Au nyadi bisi siku indu dara benama Sutai. Dia meh Sutai tadi bejaku neh wai uji ti tambai kitai tiga bisi ditu. Bisi ke nulung sereta mantu kitai mantun. Enda ke kitai tu sunyi baka ke tinggal laki. Pia ku Sutai madah ngagai bakih dua iku nya tadi laban sida tiga tu tadi sama uhh bisi sulu. Nyadi sulu sida tiga tu tadi sama ari rumah sida nyadi empu. Au nyadi sulu sida tiga tadi sama udah nurun belelang au dua bulan ke udah. Nya te ke enti sida ke pulai pulai nya meh te ke sebut sida da kenang sida lebuh maya sida ke mantun beduruk nya deh. Ninga pia tadi ketawa munai. Meda munai ketawa aaa nyadi lenyai ari tisi palu bejaku. Nya meh sulu lama amat sida tiga nulung belelang lalu empai pulai pulai. Tu nyuka pus kedua bulan tu lalu bedau sida nya datai. Pia ko lenyai weh sambil tuchum tuchum nyaut utai ko kati nama nya. Sutai nya tadi. Au sigi baka enti bala indu dara dawai munyi ko jaku kemaya hari tu dawai begosip. Au gawa sambil begosip nya tadi dawai bekenang ke pesulu ati diri empu ba umai tadi dawai. Aaa berandau enda berasai ari penyukat tinggi sida pen majak mantun semantun dia enda mukai mukai. Sida iya tiga tang bisi ninga munyi serap kaki orang datai ari Ili nyin au sida bunyi kaki enta tadi. Aaa sida tiga ke benung mantun ari pen lalu nguing dia meh sida iya tiga aaa enda enda tebambau ai tekenyit au ngenung enda lama sida iya tiga laban sida tiga meda sulu ati sida tiga iku nyata ke belelang tadi udah bediri degi degi ba mua mata sida iya dia. Nya idup kita wai uiche. Neh kemaya kita datai belelang sulu pia ku sida tiga wai angkat wai lalu merap sulu pangan diri gaga ke sulu pangan diri tu wai uhh baru datai meh kami tu tadi tang aku tu tadi mai bakih dua iku tu limpang ku mai kitu engka te bisi kita ditu legi ambi nyamai nyertai kita lemai legi pulai ke rumah. Pia ko pangan sutai wai bejaku uhh nama deh hari maya nya nang sigi udah kati nama nya nang sigi iya udah tengah hari nang sigi maya kitai ngetu merarau apan nama semua deh wai. Sida parlu pulai ke langkau nyadi sida tiga ke pangan ke laki tadi bela mandi kai dulu. Tembu mandi baru sida tiga niki ke langkau. Nyadi udah niki ke langkau utai bukai utai makai apan nama semua tadi sigi udah mansau magang laban sida ke gaga au nyambut penatai sulu ati sida iya tu ai. Benung sida ke makai denah ke apan nama semua makai meh tadi tu ai dia meh sida iya sutai enggau lenyai enggau sapa indu tadi tu munai tadi tu ai. Tak meda. Pangan sida iya tiga ne tadi nyuap asi tang meh lebuh maya asi ngesuap kati nama nya labuh wai. Labuh ari dagu asi ne tadi suap baru labuh pia mega lauk suap baru labuh. Neh nama nya labuh sulu pia ko Lenjai wai. Nanya sulu ke benama Linggi tu wai. Nyadi Linggi ne tadi madah eh sigi baka sulu. Nya ga dagu ke rang kami nya udah pesuk, ku iya. Nih, nemu kita reti nya wai. Nyadi ku Linggi tadi madah ke nya, dagu tauka rang sida tadi udah pesuk, udah bumbus laban udah dempa ulat. Nya meh kebuah asi enggau lauk tadi pama enda ulih dempa sida iya laban lalu labuh ke baruh. Aaa nama deh maya nya tadi sida iya tiga men aaa sutai. Munai enggau Lenjai berati kerang mulut tauka dagu pangan sida tiga maya nya wai amai amai bumbu asuai. Iya ga bisi ulat pansut ari nya wai nyi. Aaa meda nya tai baka nya tadi sida iya tiga baru nemu pangan sida iya tiga nya ukai mensia rana rana tang meh antu nyengenda. Enda bapai enda bindai sida tiga lalu angkat. Lalu nyau pansut ari langkau nya lalu belawa mulai kediri ke rumah ke enda bapai enda bindai lari kediri enggau penegar negar tulang sida nya tadi. Datai di rumah sida tiga pan lalu telentang kediri beruai lalu luput. Orang di rumah maya nya begau ai laban tengah hari nya sigi mayuh orang gawai. Begau meda sida tiga nya sama sama luput narin nemu utai. Didup ke nya tadi wai nganti sida tiga ke ngeleda. Didup meh nya tadi tu wai benung sida benung orang ngidup ke sida iya tiga dia meh sida iya tiga serentak sama sama bisi kenyap baka ke tinduk mimpi enda lama. Nyadi kenyap dalam mimpi sida tiga tadi dia meh sulu sida tiga madah kediri udah parai. Lebuh maya sida iya tiga nurun belelang kena kayau anak au parai ba siti bukit diserang orang nemu kita reti kayau anak tu ai ti enda nemu nanya indai kita enggau apai kita wai au aku enggai nyadi nerang laban jauh enggai ka jauh enda limpang lagi tu ai. Nyadi kami tiga tu tadi datai ngundang ngasah kita laban ninga kita becherita betusi madah uhh madah diri rindu kami tiga nya mah kami tiga tu tadi ngain ne ngayan kediri. Pama meh taja penda lama ulih mantup ke ati kita tiga. Enggau chara tu aja meh kami tiga madah kediri empu udah nadai udah mati udah parai anang nganti kami tiga agi kita tiga pulai. Pia ko laki eh pia ko pangan sida tiga wai aaa udah nya tadi sida iya tiga pan lalu sama serentak ga ngeledang lalu ngenyit angkat. Orang ke ba ruai tebama bisi keda nyu telentang wai tekenyit meda sida tiga nya angkat. Emm dani sida tiga ari luput tadi sida tiga perlu nusi nama utai ke dimimpi enggau nama utai ke udah nyadi ba langkau tengah hari raya nya. Nya emm udah nya tadi nama deh sida tiga perlu nyabak laban keti nama nya pangan sida tiga ke danti sida tiga ngelama tu nyau ga udah mati nadai pulai agi. Kelebih lebih agi apai indai pangan sida ke empu bilik empu anak pun baka nya mega sinu sereta nyabak ngenang ke anak sida ke belelang enda pulai agi. Emm nya nya tadi wai au cherita pandak kitai. Abis naka nya aja. Au nyadi cherita nya suba amai udah nyadi ditusi ke nya baru ditusi ke ini andan kitai tu baru nya tadi. Tu sigi cherita pandak wai enda panjai ida cherita tu. Nyadi moral of story cherita tu tadi enti kitai betanah kitai nginti kitai ngetau nugal ka nimbak ka tadi kita ke laki laki nya. Ambi pengajaran ari cherita tu anang bejaku ke pasal indu. Indu anang bejaku pasal laki laban kitai enda nemu au aaa kitai enda nemu dunya siti menua siti latung tauka enda kitai enda nemu laban antu semampai baruh dagu. Au laban utai nya tadi apabila kitai ngelanggar pantang utai nya iya tau ngemedis pulai ngagai kitai empu. Au manah mah cerita kitai ne wai. Nyadi ila aku nusi kitai cerita baru agi mayuh cerita kitai. Anang ninga semua. Stay tune enggau channel Panggau Libau nombor satu ba Sarawak merindang kita ninting hari sebedau tinduk majam ke mata awak ke bisi ngenyenang ke ati kita semua ninga ku kuchah-kuchah pejaku. Terima kasih udah support udah nyukung aku anang ningat mega support serta sukung tiktok aku ke nama Bujang Pegari ngaja ari aku nya Bujang Panggau Libau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ningat semua sigat semat selalu baka aku. Bye bye.